I ćao svima, danas ću vam pokažem kako da stvarno ubrzate vaš kompjuter. Postoji puno klipova na YouTube koji pokazuju kako ubrzati kompjuter i sad većina klipova radi na ovu formu. Znači idete kao start, pa idete desni klik na moj računar, Properties, onda idete Advanced System Settings, zatim idete ovdje Advanced, opet Settings i idete opet Advanced, onda idete Change. I sad jedanput kao da štiklirate ovdje, idete Custom Size i sad stavite neku memoriju, nemam pojma, ja sad ću lupiti 8 GB, ali ne znam kako se to tačno piše, tako da ću staviti 8000 i samo kliknete Set i jedanput vaš kompjuter kao ima 8 GB RAM. Znači to uopšte nije istina, to služi za nešto sasvim drugo, tako da ovo su pravi savjeti. Znači, ukoliko imate gigabajt RAM-a ili manje od toga, i pritom imate neki procesor sa jednim jezgrom koji ima manje od 2 GHz frekvenciju, najbolje bi bilo da koristite Windows XP. Zašto? Zato što Windows XP zahtjeva prvo malo RAM-a, malo traži od procesora i čak nema aero temu kao što ima Windows 7. Znači vidite ovdje sve što je providno. Onda, znači naravno imate klip na mom kanalu kako se instalira ovaj sistem. Onda sljedeća stvar je 64-bitni sistem. Također možete instalirati i 64-bitni Windows XP, ali bilo bi dobro da imate minimum 4 GB RAM ili više, znači naravno. To ću skoro napraviti klip kako se instalira 64-bitni sistem. Onda, znači ne zavisi sve od RAM-a, zavisi čak i od vašeg procesora. Znači odete ovdje desni klik na moj računar, idete Properties i sad znači idete ovdje meni AMD-ov procesor neki stari i ovdje piše 64, što znači da podržava 64-bitni operativni sistem, ali pošto imam samo 2 GB RAM-a, zato sam instalirao 32-bitni. Također, znači isto važi za Intelove, ako vam nigdje ne piše, samo prepišite taj naziv procesora negdje na Google i vidjet ćete na oficijalnom sajtu od tog procesora, vidjet ćete znači cijelu specifikaciju i vidjet ćete da li podržava 64-bitni sistem, ali najvjerojatnije podržava, pošto obično dosta stari procesori to ne podržavaju, tako da ne vjerujem imati neki kompjuter star 10 godina, to je. Onda sljedeća stvar je procenat temp procenat, znači to nije isto što i ovo ispod. Znači ukoliko imate Windows XP možete vidjeti ovdje start, pa odete ovdje pisat će vam tu negdje run, a možete pisati zastavicu, znači ovdje kao zastav Windowsa i slovo run. Znači pokrenuo se ovdje run, mada možete i ovdje na sedmici, ali ja ću ići ovdje. I sad, znači stavite procenat, temp procenat, idete enter. Sada, ovdje imam, ovdje stvari trenutno nemam ništa što bih mogao da obrišem, pošto ovo sad trenutno sve koristim, ovo mi je zbog Camtasia koju koristim za snimanje. Sam trenutak. Tako da jedno bi mogu da uklonim ovdje Nvidia Corporation, ali znači to je nebitno, to je ono, izuzimo samo 20 KB, tako da to neću da brišem, ali znači dok nisam provalio za ovako da može to sve da se briše, ja sam oslobodio, verovali ili ne, znači gotovo 3 GB prostora na hard disku, što uopšte nije malo jer naprijed tu mogu smjestiti neki veći film ili tako nešto. Onda idemo sljedeće. Sljedeća stvar je temp, znači ne procenat temp procenat, nego idete u moj računar, zatim idete u C disk, Windows i nađete dole gdje piše temp, znači evo ga ovdje. I ja sam to skoro brisao, tako da ja to nemam ništa, mada možda se čak i kod vas ovdje nađe puno baš fajlova koji će vam osloboditi jako puno prostora, ali znači vi probajte, vidite koliko ima, najbolje bilo povišite sve. Znači idemo yes, to smo izbrisali i onda idemo na sljedeću stvar. To je ovdje što piše, sad kako se pitao, valjda prefix ili kako god. Znači to se nalazi dole iznad gore tempa, znači idete gore vidjet ćete, evo piše tu ovdje, uđete tu i ovdje ima jako puno stvari, iako sam ih skoro obrisao. Tako da idemo znači shift delete, yes i obrisali smo i to. Onda sljedeća stvar, Nvidia Control Panel, znači ukoliko imate Nvidia grafičku karticu, znači ja imam jednu staru grafičku koja je od Nvidia, znači ja mogu to da radim. Ako imate vi možda AMD-ovu grafičku, odnosno ATI, tu ne mogu da pomognem jer zaista nikad nisam koristio tu grafičku i ne znam kako se to radi na njoj, ako uopšte to ima, ali verujem da ima. Tako da, znači da pređemo na stvar, znači idemo ovdje, kliknemo na ikonicu od
vaše grafičke kartice, odnosno od Nvidia, idete na Open Nvidia Control Panel. Sad, znači kada smo ušli tu, vidite ovdje piše 3D Settings i ovdje piše Adjust Image Settings with Preview. Znači kliknite na ovdje prvu opciju. Sad, vjerovatno će vam biti ovdje podešna ova prva opcija. Samo trenutak. Znači, vjerojatno će vam biti podešna ova prva opcija. Znači, vidite dole Use my preference, ne znam kako se čita ovdje, nebitno. Kliknite na to i znači, koristite da piše performance. Ali meni kompjuter trenutno ima nekih problema dok snimam, zato morat ćete malo sačekati. Onda idemo znači na Apply. Tako. Znači, ćemo iz toga. Onda sljedeća stvar je defragmentacija. Znači, kako se to radi i šta je to zapravo. To bih mogao da vam objasnim u Paintu. To je možda najlakši način. Znači, zamislit ćemo da je ova bela površina, da je to vaš hard disk. Znači, da ćemo ovo, nek nam to bude kao za crtanje. Sad, samo trenutak. Ovo će nam biti kao, ajde da kažem, jedna pesma. Onda ovdje će biti, na primjer, samo trenutak. Ovdje će nam biti, na primjer, još jedna pesma, pa još jedna, pa onda ovdje će biti neki malo veći program, pa će onda ovdje biti opet neka pesma, pa ne znam, neka velika igrica, pa neki film, pa opet neka pesma i tako dalje. Znači, uglavnom, tu su kao neki podaci. Sad, vi kada izbrišete, na primjer, ovo ovdje pesmu, izbrišete sad, na primjer, šta smo rekli, da je ovdje neki program, znači uklonite to i uklonite, na primjer, čini se smo rekli za ovdje da je film. Znači, izbrišete i film, na primjer, izbrišete i ovo ovdje, na primjer, pesmu. Sad, ostaje ovdje praznine tu, između tih podataka, znači gdje su stajali stari podaci i sad tu ostaju kao prazna mjesta gdje možete staviti nešto drugo. Sad, ukoliko vi stavite, na primjer, neku dosta veliku, ajde da kažemo igricu, na primjer, sad, ta igrica će, ako je dosta velika, ako može dosta veliki dio hard diska da zauzme, ona će zauzeti jedan dio hard diska, znači ovdje, ovdje će popuniti ovaj deo, znači igricu će hard disk raspodijeliti na više mjesta. Znači, naprimjer, ovdje će stajati i naprimjer ovdje i možda tu. I sad, umjesto da iglica samo ide, znači, pravo da čitate podatke, ona će morati, znači, da ide, da se pomera čak na ovom ovdje mjestu, pa se pomera, da smo rekli, ovdje, pa ovdje, ne znam da smo sve rekli. I tako iglica ne samo što ona duže radi, nego će mi hard disk dosta kraće trajati. Znači, kada uradite defragmentaciju, ona jednostavno udruži sve te delove, znači spoji ih kao jedno da budu i onda iglica ne mora da ide non stop tamo vamo, nego jednostavno samo ide pravo i čitate podatke. Tako da, što dobijate brže čitanje podataka, nećete čekati tako puno i još hard disk će vam raditi koliko toliko duže. Znači, kako se sad to radi? Znači, možete da radite ovako, znači ovdje jednostavno, ako imate semicu, upišete samo defrag. Evo, znači, ne da piše defrag, nego disk defragmentar. Možete tako. Onda na XP-u također možete isto, znači odete ovdje u All Programs i sad nađete da piše ovdje, kako se čita, Accessories, tako nekako. Idete dole i negdje i nađete se, ne znam gdje se to tačno nalazi, čim se jeste ovdje. I znači nađete disk defragmentar. Sad, ukoliko na XP-u možda nemate, mada trebalo da imate svi, možete skinuti program JKDefrag 336, znači nemojte skinuti novu verziju, skinite ovu staru verziju jer vjerujte mi mnogo je bolja, znači ona stvarno defragmentuje. Ona nova verzija nekako mnogo brzo završi i sve mi se nekako čini kao da uopšte nije ni defragmentovala ništa. Tako da skinite ovu ovdje staru verziju, čim pokrenete program automatski počne da se defragmentuje cijel hard disk, znači ništa vi to nemate da radite, jedino sačekate dok se to sve završi. Sad, znači to može potrebati jako dugo, to sve zavisi od vašeg hard diska, znači ukoliko nikad to niste radili, ja verujem da niste, pošto vjerojatno zbog toga i gledate taj klip, onda će vam vjerojatno trebati jako puno vremena, znači ja kad sam to prvi put radio u životu, meni trebalo oko sat i nešto vremena. Tako da, a moj hard disk ima samo koliko? 150 čini mi se gigabajta treba da ima. Onda sljedeća stvar je antivirus, znači nikako ne instalirajte antivirus. To je, mogu da kažem, znači skroz bespotrebna stvar, znači pogotovo neki jaki antivirus, neki sad noviji što su kao malo bolji,
Oni zahtijevaju puno, znači, jače kompjutere, uzimaju dosta rama, znači nema pojma i znači jednostavno usporavaju vam kompjuter, a nemate uopšte nekog efekta kad njih koristite, odnosno dok ih imate. Najbolji način da uklonite virus sa nečega, na primjer imate neki flash, ne mu se dobacuje flash, znači idete samo desni klik na flash i idete ovdje gdje piše format. I tamo znači idete kao formatirate flash i onda se pobriše bukvalno sve sa njega i virus i sve se komplet pobriše. Ali znači naravno to nemojte radite na hard diskovima, na hard disku stvari, odnosno mojim particijama. Ali ubedljivo najbolji način ako hoćete da očistite virus iz vašeg kompjutera jeste da reinstalirate sistem. Znači imate na ovom kanalu kako instalirate Windows XP, Windows 7 i Windows 8. Uskoro će biti i za neki drugi operativni sistem, znači kao što je primjer Linux i Mac OS X, odnosno OS X. Znači to je znači što tiče antivirusa. Onda sljedeća stvar je MS-config. Također možete dobiti isto kao što sam malo pre rekao zastava i R, znači zastava i pisati slovo R, znači jedno pa drugo i otvorim se ovdje RAM ili jednostavno ukucate ovdje ukoliko imate sedmicu ili na XP-u imate ovdje RAM. Zatim znači upišete ovdje msconfig i uđete tu. Zatim ovdje možete dodati gdje piše boot, idete Advanced Options i kliknete na Number of Processors. I tu odaberete koliko imate jezgara, znači podesite, pošto imam samo 2 jezgra, stavit ću na 2 i idete Maximum Memory. Znači to isto podesite i idete OK, znači da non stop može da koristi tu memoriju i toliko jezgara. Ja sam to sačuvao, također kad budete vi trebali da sačuvate, tražit će vam da restartujete kompjuter. Znači restartovat ćete, čini mi se da će se pojaviti opcija na ekranu da ga restartujete, ono kao da kliknete restart i da će se restartovati odmah. Ili ako nećete odmah da ga restartujete, nemojte da radite to na dole na dugme jer tako nećete sačuvati ta podešavanja, nego jednostavno odete ovdje i idete restart. Onda sljedeća stvar je startup. Znači to su oni programi koji će se pokretati sa vašim sistemom. Kao što vidite, ovdje ja imam jako puno stvari, malo stvari je štipljeno, znači evo na primjer uTorrent mi je skroz nepotreban. Zašto bi usporavao kompjuter sa njim kada je to nepotrebno? Onda Javo, znači to ćemo ukloniti pošto je ovo samo updater, znači da stalno provjerava da li postoji neki novi update. Onda ovdje za grafičku to znači nećemo da gasimo, to nek bude uključeno. Možda će neko od vas biti i uključen, na primjer Open Demon Tools, tako nešto. Znači to sve isključujete što mislite da vam ne treba. Sad znači, kao što sam već rekao, znači nemojte da uklanjate ako stoji od grafičke i tako ovdje što piše Operating System, to nemojte. I znači idete da OK. Onda sljedeća stvar je, odnosno sljedeća stvar su folderi na desktopu. Znači ja sam trenutno napravio samo 2 foldera koji ne zauzimaju jako puno, možda nekoliko gigabajta zauzimaju oba. Vidio sam da neki, na primjer, skladište svoje slike ili pesme, filmove skladište, znači napravio ovdje folder na desktopu i onda znači tu ubacuju razne stvari, puno C disk i onda sistem radi da se sporije. Ali samim tim rizikujete da ostanete bez tih fajlova jer koliko se desi da, tako da kažem, da vam padne sistem, gubite sve fajlove sa desktopa jer poslije pripada C disku, odnosno onoj partici gdje se instalira taj operativni sistem. Onda sljedeća stvar je deinstalacija programa. Znači na XP-u i na sedmici to je isto, znači idete Start Control Panel i sad da li je tako isto pisalo na XP-u, ali uglavnom znači naćete ovdje Programs and Features, kako se već čita, naćete uglavnom to i sad znači vidite šta vam sve ne treba od tih programa. Znači kao što vidite ja imam jako puno trenutno programa, znači jako puno. Sad ne znam šta bih ja sad mogao da izbrišem, ajde izbrisat ću na primjer, Demon Tools jer ga iskreno ne koristim. Da vam čisto koliko da nešto uradim. Znači idemo uninstall, znači idemo end task, tu. I onda se začnemo kao da, kako da mislim, kao da sam se odjavio pa sam ponovo ušao, znači u Windows, tako se začelo, ali nema veze. Znači ovdje štipiram ovo, idemo u finish i znači otprilike svi će vam programi biti na tu foru. Onda sljedeća stvar je Power Options. Što se radi isto u Start, očite Start pa Control Panel
zatim naći ćete ovdje kaže Power Options. Ovo će vam pogotovo pomoći ako imate laptop, to vam je znači ovako baš dobro. Najvjerojatnije će vam biti podešano ovdje nešto kao balancing, kao da je balansirana, znači ovo. To znači da niti koristi puno snage, niti koristi malo snage, znači kao onako osrednje nekako. Ali znači idete na High Performance, ukoliko vam to ne stoji ovdje gore, nego ukoliko vam tu stoji naprimjer Power Saver i tako to, znači kliknite na ovo ovdje, tu će vam sigurno dole biti High Performance, znači kliknite tu i to je to znači. Također da, nisam vam pokazao znači kako se radi defragmentacija, to sam zaboravio, izvinjavam se. Znači ako koristite ovaj program na sedmici i čini se da ovako isto na XP-u bilo, čini mi se, znači nisam odavno koristio tako da ne mogu baš da se sjetim, ali uglavnom sad ćete se niti toliko komplikovano. Mislim, samo jedino što znam da na XP-u ne mogu da se defragmentuju dva diska od jedanput, nego uvijek naprijed C pa D ili koliko već imate tih diskova, znači na sedmici mogu. Idemo, obelažimo sve, idemo na defragment disk. I sad začekamo dok on analizira, prvo disk i na kraju kreće sa defragmentacijom. Ali ja to neću da radim, pošto sam radio bio skoro, znači pa što vidite, evo, to sam radio juče, tako da ja to neću da radim. I eto, znači to su bili neki savjeti koje sam htio da podijelim s vama, odnosno da vam dam te savjete, kako biste ubrzali vaš kompjuter barem malo. Znači ako sam vam pomogao, ostavite like, komentar, ne zaboravite molim da se subscribe-ujete na moj kanal da bi znao koliko vas zaista prati moj rad. I znači vidimo se nekom sljedećih klipova i to je to.